Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ yelli, Micro ouvert, isallen ineggura. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi, ad d-nḥawec kra, i d-nḥawec kra isallen, ad wen-ten-id-qeddmeɣ. Akka tettwalim, xedmeɣ-d ldikur ar deffir-i, deg yiwen ubrid, ḥemmleɣ ad lḥuɣ deg-s, presque, mačči mkul ass, mkul tiswiɛin, mkul ṣṣbeḥ, ad awiɣ abrid la gare, ad lḥuɣ, ttḥussuɣ cwiya, nekkni i temdint i nettɛic, nfan-aɣ-id ar dakini, akken d-yenna, akken s-yenna winna. Donc, nruḥ, nḥemmel ad neffeɣ akka ar leryaf, ad nruḥ ar Ḥerruza, ad nruḥ abrid akini la gare, mbeɛd ad d-aliɣ syenna ɣer tama n la gare n Mɛatqa, i la gare, la gare, ad nleḥḥu d igran ur ẓerrben ara, ttɛeddayen yimdanen, nettɛedday ula d nekkni, kkateɣ-id ubeḥri n tefsut, je vous le conseille. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ, surtout ṣṣbeḥ, ur yeqqu ara lɣaci, donc ad snufseɣ akken iwata. Nniɣ-as ad nqeddem ass-agi tadwilt-nneɣ s ttawil akini, s l'image akini ɣer deffir-i. Llant diɣen ttṣawer nniḍen, ad tent-id-awiɣ mbeɛd. Ihi akkagi s lferḥ d ameqqran, ass-akini n wass n lǧemɛa, 4 meɣres 2022, ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen sya u sya, u diɣenni ad nebdu ad d-nawi awal uqbel azekka ara d-nawi kter ɣef temlilit i d-itteddun gar terbaɛt n la JSK akk d tin n Nnehd n Milaḥa n Ḥusin Day, neɣ amek i s-qqaren tura, ttɛawaden-as Milaḥa, tesma isem nniḍen. Donc, ad d-nawi ɣef temlilit akini ara d-yilin ass lḥedd ɣef saɛtin d uzgen dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nawi lmezwir, ffɣent-d ttṣawer, xas mačči aṭas, teffeɣ-d yiwet ttṣwira anda imyuraren n terbaɛt n la JSK uɣalen ar uheggi, akka d-tettwalim dakini, tettwalim dakini Buxencuc, Ben Saḥa, akked wayeḍ ur t-ɛqileɣ ara anwa wihina, inwet-iyi-d anwa wihina, ɛawed ṭra, ɛawed ṭra, ma tzemrem ad iyi-d-tinim anwa wihina. Donc, teffeɣ-d ttṣwira-yakini i d-yeqqaren belli tarbaɛt n la JSK tuɣal bac ad theggi i temlilit-ines ara d-yilin akka wen-nniɣ ass lḥedd ɣef saɛtin d uzgen d asawen dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini. D yiwet temlilit ad teṣɛeb, ad teshel. Ça dépend amek, d acu ara wen-id-iniɣ, ad teṣɛeb, axaṭer Nnehd tura ad texdem lmeǧhud-is bac ad tejbed iman-is deg umkan wis 14 ideg i tella. Pratiquement d la limite, hein. Axaṭer ad ṣubbent rebɛa trebbuyaɛ ɣer la division ar d akessar, la Ligue 2. Donc, Nnehd ad texdem lmeǧhud-is bac ad tawi agmuḍ lɛali dakini. Ama d match nul, ama ad tessiyi ad terbeḥ. Di temlilit ideg i d-yellan deg wass wis sin n tilɣuɣa, la JSK texdem akked Nnehd sin yiswiyen ɣer sin dihina deg unnar n 20 ɣuct, anda i d-testeqbil terbaɛt akini n Nnehd. Ad nini kan Nnehd, donc, d yiwet terbaɛt, akka d-tettwalim di le classement, d yiwet terbaɛt yesɛan 17 tneqqiḍin, deg umkan wis 14, turar 19 temliliyin, terbeḥ rebɛa, texdem xemsa les matchs nuls u texṣer 10 temliliyin. Voilà, Nnehd, pratiquement, donc, d waki le résultat-ines, turar 19 temliliyin, tesɛa 17 tneqqiḍin, attan deg umkan wis 14, tesɛa, terbeḥ rebɛa temliliyin kan i terbeḥ, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer 10 temliliyin. Voilà. Tewwi-d 18 n yiswiyen, u wwin-as-id 28 n yiswiyen, donc une différence négative n 10 n yiswiyen neɣ les buts. Ma d la JSK di tama-s attan tura deg umkan wis setta, malheureusement terrati acḥal les occasions, wama tigi attan gar imezwura. Tesɛa 32 tneqqiḍin, turar 19 temliliyin, terbeḥ tmanya temliliyin, texdem tmanya les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Voilà. L'attaque-ines tewwi-d 20 n yiswiyen, u 20 n yiswiyen, ih, 20 n yiswiyen, neɣ ɣelṭeɣ dakini, 20 n yiswiyen, il y a une différence de but, 28 n yiswiyen, neɣ 20 n yiswiyen. Ad ɛiwdeɣ ad t-id-vérifier, parce que iruḥ-iyi un chiffre dakini, donc surfut-iyi, ɣelṭeɣ deg-s. Voilà. Tarbaɛt n Nnehd, timliliyin-nnes tineggura terbeḥ zdat n Hilal Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d l'USMA, ma d l'USMA terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac dinna di Lezzayer tamaneɣt. La JSK di tama-s terbeḥ l'Olympique Lmedya, timliliyin tineggura, snat kan temliliyin txeyra, c'est-à-dire la phase retour kan i bɣiɣ ad d-hedreɣ. Donc, terbeḥ dakini yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lemdeyya. Di Sṭif tewwi-d match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà. Donc, d iswi i d-yewwi Ouattara, akken teẓram. Donc, c'est une, yefteḥ compteur-ines Ouattara, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s, ad nesɛeddi tteswira-ines. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini, ɣef temlilit-akini. Ad d-nini kan, yeffeɣ-d wulɣu iḍelli anda i d-tenna terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel belli ad d-ssufɣen, ad d-ssufeɣ la direction n le stade, l'OPO, i s-qqaren, l'Office de public, donc, le sport, la wilaya n Tizi Uzzu, donc, yettabaɛ la DJS, donc ad d-ssufeɣ 4000 titikis, akka d-tettwalim deg ulɣu-yakini, i temlilit-agi ara d-yilin ɣef ssaɛtin d uzgen d asawen, ass n 6 meɣres. Donc, semḥen ad kecmen 4000 n yimferǧen ara ikecmen ɣer unnar umenzu n novembre. Le prix, ssuma utiki, 30000 neɣ 300 n idinaren. Voilà, donc, wid yebɣan ad d-aɣen les tickets ad rzun ɣef 9 d uzgen d asawen, bac ad rzun ar lgici ad d-aɣen atiki, u zemren ad kecmen ɣef 12 uzal neɣ à midi, à 12 heures. Akka i t-id-nnan deg ulɣu-yakini. Voilà, donc, timlilit n la JSK akked Nnehd. Bien sûr, le public, llan wid ara d-iruḥen mebɛid. Nwala ass-akini, neɣ uqbel ayakini, bɣiɣ ad d-awiɣ kan ɣef, neɣ ad nkemmel ɣef le public. Ila, llan yimferǧen i d-ittruḥun anda nniḍen, llan wid yessexdamen akka les pages Facebook, anda zemren, donc, ad organizin iman-nsen, ad d-ruḥen s ttawilat, ad krun akka un bus, u ad ddaklen, u ad ṣubben cwiya le prix, au lieu ad sen-ikellef aṭas, ad d-ruḥen akkagi. Donc, akka d-tettwalim dakini yiwet la page i d-yewwin, wid yebɣan ad d-ddun dihin di Lezzayer tamaneɣt ar dakini ar Tizi Uzzu, zemren ad d-ruḥen, donc, ass lḥedd, ur d-nnan ara kan ɣef acḥal ara d-qelɛen dihina, 800 idinaren ara sen-tkellef, syihin ad d-awḍen ar daki ad rnun 300 idinaren ukeččum ɣer unnar umenzu n novembre. Ad d-qelɛen di Ben Ɛeknun alamma d Tizi Uzzu, atan numruwat, ma tebɣam Ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, neɣ ad d-tekkim, ad d-terzum ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ad twalim akkagi lmatch akini gar la JSK d Nnahd. Voilà, yecba-yi-d Rebbi d ayen lɛali akka, les pages Facebook, amer d lebɣi ad xeddment akka leḥwayeǧ anda qui vont être utiles i les supporters, ad ten-xebbren bac ad neqqlen, ad ruḥen organiser, ad sneqsen cwiya i ssuma, ama d le bus, u diɣen ad ruḥen akkenni ad ddaklen, ad qeṣṣren, ad hedren, ad ɣennin. D acu kan, ad ttḥadaren iman-nsen deg ubrid. Ncallah ad d-awḍen bxir wa ɛla xir, wa d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Mais akkagi d lɛali, ad tturganizin s les pages Facebook, zemren ad organizin, zemren ad ruḥen deg Uqbu, ad ruḥen i Sidi Ɛic, di Bgayet, ad xedmen akka, ad organizin les voyages, les supporters, ad ruḥen ad ḥeḍren dakini, wa d uɣalen s leɛqel-nsen, ad msefhamen ɣef acḥal ara d-qelɛen, ɣef acḥal ara uɣalen. S numruwat n tilifun tura yeshel kullec, s ttawil n lmubil, mačči akka am zik. Donc, d lɛali ad organizin akkagi, les supporters ad tturganizin iman-nsen deg uneqqel-nsen, imi ara ruḥen ad tebɛen, ad ḥeḍren tarbaɛt n la JSK, u ad ḥeḍren timlilit-ines. Ad nuɣal ar sujet-akini ar zdat, bien sûr, ma tebɣam, ay xaṭer d waki d le sens, la communication gar les supporters, d lɛali ad tturganizin akkagi, u diɣenni amer d lebɣi, akka, ticki llant des pages, surtout qui sont sérieuses, zemrent ad hedrent d la direction n la JSK, anda, neɣ ad hedren, ad ttafqen bac ad sen-réservin un quota de billets i wid ara d-iruḥen, wid ara d-iruḥen, mačči bac ad ɛiwden ad zzenzen les tickets-nneɣ, xaṭi, ilaq bac ur tqelliqen ara, imi ara d-awḍen, d-afen heggan les tickets-nsen, u ad kecmen ɣer unnar umenzu n novembre bla ma tqellqen. C'est une forme d'organisation d lɛali-tt. Nekkini, je pense, d ayen lɛali, ilaq, nniɣ-as ad nehder fell-as akkagi, voilà. D ayen kan zmireɣ ad t-id-iniɣ, ur nettkettir ara fell-as. Bɣiɣ kan ad d-attiriɣ l'attention belli llan leqdicat lɛali deg wayakini. Voilà, tura ad nuɣal, bien sûr, yella uɣbel, peut-être, i d-yella wawal di les réseaux sociaux, de l'arbitrage. Tirebbuyaɛ merra ttagadent l'arbitrage, ttagadent imi ara llin les arbitres, soit par incompétence, neɣ par manque de discernement, soit ur walan ara mliḥ tilufa mliḥ, ɣelṭen, ama ɛemmden, ama ur ɛemmiden ara, ur nezmir ara nekkni ad ncekk deg yiwen-nneɣ, mais umbeɛd s lweqt, llan les supporters tqelliqen imi ara walin, ad slen s yiwen l'arbitre, ad d-iruḥ, ad yarbitri tarbaɛt. D ayen i d-yeḍran ussan-agi les réseaux sociaux, anda llan wid ur yebɣin ara, imahat ad d-iruḥ l'arbitre i d-texyir la commission n la FAF, la commission, elle est souveraine, ɛla kulli ḥal, akka, d Mass Buxalfa, ad t-iɛiwen Belarusi, Suḥbi akked Sidhum, d wakini ara yarbitrin tarbaɛt, timlilit n la JSK akked Nnahd. Llan wid i k-yennan kukrant akka, netta, il vaut mieux, akken qqaren, ad nwali leqdic-is amek ara d-yili. Ncallah ad iɛeddi akken iwata, u ad yexdem lxedma-s s tin n liser. Il ne faut pas trop yiwen ara d-yini, ad d-qqaren, llan kra qqaren-d yir awal fell-as, ur ilaq ara. Donc, voilà, d Mass Buxalfa, d netta ara yesselḥun timlilit-agi n JSK Nnahd, ad t-id-iɛiwen Belarusi, Suḥbi akked Sidhum. Voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bien sûr, nekkni tura nettraǧu surtout i Ouattara i d-tettwalim akka dagini, nettraǧu ad d-yawi les missiles-ines, ad d-iheggi kra n les missiles, ad d-iheggi kra n les missiles ɣer unnar umenzu n novembre, anda, c'est vrai, yefteḥ compteur-ines di Sṭif, tura nebɣa ad t-yefteḥ dagini deg unnar umenzu n novembre, nebɣa ad d-yawi iswiyen dagini deg unnar umenzu n novembre, balak contre Nnehd ad yexdem ayakini, xas akken ad tili la concurrence, yella Ben Sayaḥ, yella Nezla, llan wid, Suya diɣen yuɣal-d, imahat ad d-yawi wid netta. Donc, voilà, Ouattara tura yeqqel c'est une vedette i la JSK, déjà, iban belli d amyurar lɛali, d amyurar lɛali, iban-d, iban-d, twalam amek i d-yewwi le but-nni dihina, di Sṭif, taggara balak tedwilt, ad d-nesɛeddi la vidéo n wanda i d-yewwi am netta am waki, nesdukkel-itent-id, nenna-yas ad wen-tent-id-nesɛeddi di taggara n tedwilt-akini. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-iniɣ kan, bien sûr, yuɣal-d ugeffur, yuɣal-d ugeffur dagini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, yewwet, mazal yekkat, qqaren imahat ad ikemmel deg yiḍ akini, u diɣen yezmer lḥal ad d-yeɣli i tɣaltin ɛlayen, yezmer lḥal ad d-yeɣli wedfel. Voilà d acu nettkemmil deg isallen, ad d-awiɣ balak awal ɣef, imi d-wwiɣ zgelli ɣef les arbitres, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli llant kra n trebbuyaɛ sfaydent s waṭas les penaltys i ttaken les arbitres. Yeffeɣ-d yiwen leḥsab akkenni walaɣ-t di internet, ur ẓriɣ ma iṣeḥḥa, mais il vaut mieux ad t-id-iniɣ. L'USMA fkan-as les arbitres tmanya les penaltys mi tebda tirɣuɣa. CRB tesfaydi-d s sebɛa les penaltys, ma d la JS Saoura tesfaydi-d s sebɛa les penaltys deg mi tebda tirɣuɣa. Et sebɛa les buts ara k-yefk, enfin, les penaltys, hein, parce que tzemreḍ ad terraṭiḍ, yezmer ad irraṭi, mais toujours est-il que, voilà, c'est quelque chose quand même. L'USMA, tmanya les penaltys deg mi tebda tirɣuɣa i tuqem, attan deg umkan wis sin s 33 tneqqiḍin, CRB attan deg umkan umenzu neɣ amezwaru s 39 tneqqiḍin, sebɛa les penaltys n sfaydi, la JS Saoura sebɛa les penaltys ula d nettat, attan deg umkan wis xemsa s 32 tneqqiḍin, ɛiba wi l'arbitre yezmer ma yefka akka penalty, u diɣenni tḍerru-d, tḍerru-d, c'est logique, hein, llan des penaltys ḍerrun-d, xaṭer les dernières minutes surtout, dinna i ḥerṣen cwiya ddeɛwa n yimyuraren, d ayen i fi d-ttawin akka les buts. Donc, d acu ara d-iniɣ nniḍen, voilà, c'est ça l'essentiel. Ad nɛeddi ɣer kra isallen sya u sya, yeɛnan ayen nniḍen, akken teẓram tella lgirra di tama n l'Ukraine, tekker gar Rrus akked l'Ukraine, u deffir-s, deffir l'Ukraine, bien sûr, llant tmura yakini n lɣerb, Marikan akked l'Union européenne. Donc, aṭas les étudiants d ixeddamen i tesɛa tmurt n Lezzayer dihina di l'Ukraine. Lḥemdullah, tamurt-nneɣ, quand même, tmobilizi ttawilat, tmobilizi les, amek i s-qqaren, les, teɛreq-iyi, nettqellib-aɣ awal-nni s trumit, c'est-à-dire les consulats-ines, neɣ les ambassades, neɣ les diplomates-ines i tesɛa dihina, neɣ le personnel consulaire i tesɛa dihina, di la Roumanie, la Hongrie akked la Pologne, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ, bac ad testeqbel akka Izzayriyen, azal n 76 n Izzayriyen i d-tekcem ɣer tmurt s yiwet n tmesrifegt, anda akka d-tettwalim dakini, imi d-wwḍen, yemmuger-iten Mass le ministre des Affaires étrangères, akka d-tettwalim dakini, Mass Lamamra, d netta i ten-immugren ɣer imi d-wwḍen, bien sûr. C'est une bonne action, bien sûr, i tmurt-nneɣ, i lḥukuma n tmurt-nneɣ, d ayen n lɛali, ncallah ad d-silint akkagi timura yurganizin, xeddment akkagi, ula d nekkni, lḥemdullah, atan, ula d tamurt-nneɣ tetturganizi, tewwi-d akkagi les ressortissants n tmurt-nneɣ, tessekcem-iten-id, donc llan di l'Ukraine, kecmen-d, wwḍen-d ass n lexmis ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Ad nɛeddi ɣer ssuji nniḍen, balak bɣiɣ ad awen-id-sekneɣ kan akk une information i d-yeffɣen ass-agi di les réseaux sociaux, ay d-yeqqaren belli di tɣiwant n Ayt Ɛisa Mimun, atan xebbren belli ad d-yili yiwen n ssuq mkul ssmana n tulawin, ad yefteḥ ass n 7 meɣres akini di 9:30 d asawen. Donc, akka tettwalim, donc, anda tulawin zemrent, surtout tid ixeddmen tibḥirin, ixeddmen aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdicat i xeddment, ssuq am akini ad sent-yesmeḥ bac akkenni ad sent-yesmeḥ bac ad uqment, ad zzenzent ayen i d-ttarrant, ama di txeggaḍt, ama deg wayen nniḍen, d lɛali ad yili yiwen ssuq am akini. Donc, ad d-yili deg unnar n tɣiwant di Bucuba, deg Uqawej, donc, ass n 7 meɣres ɣef 9:30 d asawen ara fetḥen amarci-akini. Donc, il y aura une cérémonie d'ouverture. Donc, d tulawin i d-ixelqen akka lmarci-akini, ara yettilin deg unnar n Bucuba, deg Uqawej, donc, dakini tɣiwant n At Ɛisa Mimun. Voilà, wagi nniɣ-as ad t-id-nawi, bien sûr, tetteddu-d 8 meɣres, d ass agraɣlan n tulawin, la Journée internationale de la femme. Aṭas n leqdicat i d-yettwaheggan bac ad rren tajmilt i tmeṭṭut. Gar-asen, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ wakini. Teffeɣ-d l'affiche-agi, nniɣ-as quand même ad wen-tt-id-awiɣ akken tt-id-uran. Donc, ad xedmen un grand spectacle artistique à l'occasion de la Journée mondiale de la femme. Ad d-tiki tnaẓurt Tanina akked Yasmin Ṭaleb, akked iɣenni Agaw, Agaw d anaẓur. Donc, ad d-yili leqdic-akini di ṣṣala n Yusef Abǧawi n Sidi Ɛic di Bgayet. Donc, d yiwen spectacle, yiwet tmeɣra ara d-yilin ass n 8 meɣres, ɣef saɛtin d asawen. Wid yellan i Sidi Ɛic zemren ad rzun ar dinna, ad walin leqdic-akini. Ad nuɣal akka deg wussan i d-iteddun, les affiches akk i d-yeffɣen, ad d-nawi fell-asent, bien sûr. Di tmurt n Leqbayel, akken teẓram, ttilin-d leqdicat lɛali, xas akka llan kra iɣeblan, ayen yeɛnan l'environnement, meɛna yella leqdicat n tiwiziwin i d-yettilin di tudrin, akka am takini i d-tewwi fell-as Tizi Wezzu Propre, yiwet la page écologique dakini ɣef lwilaya n Tizi Wezzu, Tizi Wezzu Propre, tewwi-d ɣef leqdic-akini, ɣef twizi-agi ixedmen di taddart n Tigunnatin di Makuda. Donc, voilà, ffɣen-d akkit imezdaɣ bac ad xedmen leqdic, ad ten-iɛin Rebbi, d ayen yessefraḥen, ilaq ad kemmlen leqdicat am wikini. Voilà, pratiquement, d aya i d-ḥawceɣ ass-akini isallen, globalement, nniɣ-as ad d-nawi kan l'essentiel, bien sûr, ad nfak balak ɣef kra n iɣeblan, ladɣa aɣbel n yiwen l'accident i d-yeḍran di tṣebḥit n wass-akini, akka d-tettwalim, d yiwen le bus i yerzan i Tizi Uzzu, yewwi abrid n Ɛin Amennas, ɣef yeḍra-yas-id l'accident, yeddirapi di tama n Ṣur Lɣezlan, anda ɣef lewhi n 7 ɣir 20 neɣ 46 dqayeq, donc i Ṣur Lɣezlan, lwilaya n Bwira, yeddirapi dinna. Malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umdan, u blisin 15 yemdanen. Ad irḥem Rebbi win yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan i wid iselken, i blisin kan. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef temsalt-akini. Balak kan ad d-uɣaleɣ imahat ɣef yiwet temsalt, ɣef d-nawi ɣef le Covid, yettṣubbu, ça va, lḥemdullah, di tmurt n Lezzayer, iṣubb-d gar yiḍelli d wass-a ala 56 yemdanen i yuḍnen, d ayen yessefraḥen, ncallah ad iṣubb ayma yiwen wass ad d-inin il n'y a aucun cas. Voilà, wwḍen leɛfu Rebbi, malheureusement, rebɛa yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, ddan deg ubrid, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, akka i d sser n ddunit. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, pratiquement l'essentiel de l'information. Ad smektiɣ kan belli tzemrem ad ɣ-id-tessawalem ɣef lewhi n ssaɛtin alamma d 4:30, ad d-tinim d acu i tettwalim di leqdic-nneɣ, d acu i tettwalim di la JSK, d acu i tettwalim di la société, ad ɣ-id-tessiwlem ɣer 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber, u ad d-tinim ayen tebɣam. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Tanemmirt i les fidèles, bien sûr, n l'émission. Belqasem, lɛeslama-k. Voilà, azul ula i keččini. Walaɣ iḥbiben n tedwilt ur d-xdimen akk un message ass-akini, ur ẓriɣ acu ɣef akka, ɛni truḥ trisiti ɣur-wen. Akka am nekkni uqbel ad tebdu tedwilt, truḥ trisiti, voilà, d'ailleurs ad awen-id-ssekneɣ ma tebɣam. Mazal ar tura ceɛleɣ tacemmaɛt, axaṭer à tout moment ugadeɣ ad truḥ trisiti. Voilà. Rjut kan. Ha-tt, mazal tecɛel ccemmaɛt. Mazal tecɛel ccemmaɛt. En cas xedmeɣ en direct, truḥ-iyi trisiti, ad wen-tt-id-sekneɣ, maɛlic, ulac fell-as. Ulac fell-as, ulac fell-as, ad wen-id-sekneɣ belli truḥ-aɣ trisiti, ssurfet-iyi. Voilà. Ha-tt-an. Mazal tecɛel tcemmaɛt-nni. Ha-tt-an. Ha-tt-an tcemmaɛt, mazal-itt tecɛel. Voilà. Dans le cas truḥ trisiti une autre fois, nniɣ-as quand même, ur sɣimeɣ ara i ṭṭlam akkagi dakini. Voilà. Ncallah ad teqqim tcemmaɛt tecɛel. Tecɛel fell-aneɣ, fell-awen, comme toujours. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Nniqal ruḥ ad awen-id-awiɣ ɣef les sanctions i d-yeffɣen. Akken teẓram, ad nfak yes quand même, ad nfak yes, la commission de discipline, la LFP, tessufeɣ-d belli, donc, des avertissements, fkan des avertissements, et donc la commission-agi tennejmaɛ ass iḍelli, Ben Sayeḥ Riḍa, avertissement pour jeu dangereux, Karrou Mohamed, jeu dangereux, Doumbia Yacouba, jeu dangereux, avertissement, akken ma llan avertissement, Taleh Fatah, avertissement, Geṭṭal Oussama, netta, geste anti-sportif i ssersen, la JSK, ula d netta xeṭṭan-tt en tant que club pour conduite incorrecte. Donc, dihin ad yesṭif, hein, donc, 40 000 dinars i s-ttxeṭṭan. Gar les décisions i d-yeffɣen la commission de discipline akini, surtout la CSC, CSC yettwaxeṭṭan s yiwet n temlilit à huis clos, xaṭer i tikkelt tis tlata, les supporters-ines ḍeggren-d des projectiles ɣer le stade, ḍeggren-d iẓra, tibwaḍin, tiqerɛunin, donc pour la troisième fois, avertin-t trois fois, atan ad s-wten s le huis clos, le prochain match-ines à huis clos. Ma d Lwidad n Tlemsan akked Relizane, donc, nutni ttwaxeṭṭan-t s 20 melyun i kul yiwet, axaṭer l'entraîneur en chef ulac-it. Voilà, d tikini d ayen i d-uqmeɣ, i d-ḥawceɣ. Ad d-iniɣ kan belli tura akkagi llan, acḥal yellan, deux, quatre, six, sept, sebɛa les joueurs n la JSK i sɛan des avertissements. Gar-asen Doumbia, Doumbia, averti pour la deuxième fois. Voilà, averti le match-nni iɛeddan Lemdiyya, averti le match akini contre Sṭif. Donc, deux avertissements yesɛa Doumbia. Akken teẓram, les matchs iɛeddan, les avertissements yellan uqbel, tsemmeḥ-iten dayen, faṣin-ten, akken teẓram, s yiwen n wulɣu i d-iffɣen sɣur la LFP. Voilà, ayen d-yerren daymen lwelha-nneɣ, c'est que Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ ttavertin-t aṭas les arbitres, ur neẓra acuɣef, pourtant d aqcic lɛali, ur neẓra ara acuɣef, acḥal les avertissements tura i s-fkan, yessaweḍ sebɛa les avertissements, ma ur ɣliṭeɣ ara, sebɛa les avertissements mi tebda, mi tebda tilɣuɣa yakini, useggas akini. Sebɛa les avertissements, Ben Sayeḥ, rebɛa les avertissements, umbeɛd suspendu un match, umbeɛd syin ɣer-s yewwi-d un neɣ deux avertissements. D wakini ad yili d wis tlata neɣ d wis sin i d-yewwi akkagi. D acu kan, win iɛeddan yella-d uqbel la phase aller, donc winna semmḥen-t, tura bdan ttmarkin-as, voilà, هذيك هي. Tura bdan ttmarkin-as i Ben Sayeḥ. Premier avertissement-ines, la phase aller. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-ǧǧiɣ s les animations akini, les images n la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.